happens in dreams where we fly. Never been as high as tonight. Staring through a window in time for someone to show me what I'm like. He said hello, it's like a mirror in the sky, and I can see it's from afar. Oh boy, we're looking good tonight, and I just don't understand. I met the man on the moon, on the moon. I heard him say yeah. I met the man on the moon, on the moon. We'll be okay, yeah. I met the man on the moon, on the moon. I heard him say yeah. I met the man on the moon, on the moon. We'll be okay, yeah. He said hello, it's like a mirror in the sky, and I can see it's from afar. Oh boy, we're looking good tonight. I want you for You make it really hard to sleep. You keep me up, baby, you're my adrenaline. Brought out this other side of me. You don't even know, controlling my whole anatomy. Fingers are holding you right at the edge. You're slipping out of my hands. Keeping my secrets all up in my head. I'm scared that you I don't know why I can't quite get you out my sight. You're always just behind. These thoughts cross my mind. Keep crawling back to where we last left our love on hold. I'm always out for more. So what you waiting for? Wait before you burn me to the ground. Please stay till the beat of my heart runs out. I don't wanna let go, 'cause I've been trying to hold on. Què fas? Què et passa? Malo! És molt dolent! Fora! Juga millor el meu avi que tu! Malo! Fora! Fora! No! Mal! No passa res, a la pròxima! Vinga, a la pròxima! Oh! Això és falta! Què falta? Tira, tira! Què té? Pip, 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 no! Que dolenta! No, no la deixeu sola! Pip, pip, pip! Va bé, jugat molt bé. Si jugues bé, tu passes bé. Respecta als teus companys, als adversaris i a l'àrbitre.
sí. Tio, per què m'has fallat? Per què? Per jugar bé sempre hi ha que tindre respecte als rivals. Quedar-nos amb nosaltres ni amb els rivals perquè haguem perdut. Per poder jugar net s'ha de respectar tant el nostre equip com el contrari. Si no jugues bé, millor que no juguis. Hola, sóc l'Alejandro i avui us explicaré què és el joc net. Hola, sóc el David i el joc net és quan els dos equips es respecten mutuament. Soc la Noia i us explicaré com podem jugar net. Podem fer-lo respectant el rival, sense ficar la traveta i sense emputxar. També tenim que respectar els àrbitres i els entrenadors. Ja sabeu com jugar net!